Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak a thar in tlung ṭhan ko seh. Taksa dam lomi hna nih damnak hmu ṭhan u. Thinlung dinzia thiam lomi hna nih dinzia thiamnak hmu ṭhan u. Nan pawcawm nan kawlhawlnak cio ah Pathian na kan serpiak cang ciami, a kawlhawl zia thiam i a hmuh zia thiam i a tinco zia le a hman zia thiammi pumpak, innchungkhar, Khrihfabu, miphun si ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Thinlung thar, thlarau thar nei lomi hna nih nei ko u. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian le ka Khamhtu a si tiah a zum rih lomi nan zum ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Zarhchiar te music he hla he sermon he a kan hruai peng tu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei zong khamh Hrinṭhan zungzal nunnak timi Mirang in save ti khawh te cun salvation ti khawh cun born again eternal life zungzal nunnak timi hi tuzan lei zong chim ṭhan ka rak i tim. Mah hi crusade in te kan Laitlang hna cun kan tuah i zarhkhat bak crusade tuahmi si. A tam taktak. Bible ka van chiami tu hi Bible zakhat leng bak um. I rel awk ṭhalomi kha ṭha a Bible catlang mak pakhat pali hei ti bantuk kha a title te kha ka ṭial lai te khan rel a duhmi hna zong nih rak rel te ding ah khan tling tein Bible kha chiah ka duh ruangah Bible zakhat leng bak ka zawn hin a tanglei ka rak kal dingmi a um i rang deuh in kal ka rak zuam lai. A part hi ka van ṭhen i tu hi part 1 in part 8 tiang ka van ṭhen i tuzan lei hin voikhat a za tein ka van chim te lai i nazi pakhat le minute 40 hrawng cu ka rau te la ting ka ruah i ka chim dih khan part tete ka van ṭhen ṭhan lai i YouTube le Facebook ah khan ka van chiah ṭhan te lai. I tuzan lei kan rak chim dingmi hi khamh timi khamhnak ti zongah ti khawh ti. Khamhnak timi um, khamh timi um, ai lo lo, ai dannak tete kan chim lai. Kan Laimi nih mah hi pawl tete hi kan Lai bia pawl hi ti a definition nan ti a suallam tete kha a biafang tete hrilhfiah kha a kan hrilhfiah mi an um hna lo i Mirang bantukin zeidah kan Bible chungah khamh a timi suallam, khamhnak a timi suallam, cun thihnak kan timi, cun hrinṭhannak kan timi, zungzal nunnak kan timi ai lo hna lo. Bible chungah a hman ning ah salvation timi cu khamhnak ti si i khamhnak cu vawleicung pumpi kan zate ca Pathian nih khamhnak a kan serpiak an herh te la ti i Rawl an herh te la tiah rak kan serpiak cia cang ka ti kha. Damnak an herh te la ti damnak rak kan serpiak cang. Kha bantuk kan khamhnak ti man herh te la ti khamhnak rak kan serpiak cu mi vialte caah a si. Asinain khamhmi cu mizei pawl a zummi pawl kha khamh timi cu an si. Khamhnak kha pek dih kan si, nain a zum lomi caah cun khamh an si lo. Tahchunhnak ah ti, Jesuh kha vailam cungah an tar i a orhlei le a kehlei ah misual pahnih an um. Kha misual pahnih hna caah khan kan Pathian nih khamhnak timi salvation timi hi a rak chiah cang Jesuh thih hlanah. An pahnih tein khamh khawh an si. Nain a kehlei kap nih cun Jesuh Khrih cu a sual lo buin vailam an tah. Kannih cu kan sual ruangah hihi kan tong tiah chirnak khamhnak a coka ah khan orhlei pa tu nih cun Jesuh kha a zum lo i khamhnak kan timi salvation kha a co ti lo. Kha pawl tete kha ti ai dan ning. Cun thihnak kan timi hrinṭhannak kan ti zungzal nunnak kan timi pawl hi teh zeidah an si? Zungzal nunnak kan hmuhnak dingah kan thih ta hau. Jesuh hi zungzal nunnak a kan kalpi khawhnak dingah a thih hrimhrim ah thih lo nga lo, thih lawng hmanh si lo. Vawlei bak kan phum i mithar new creation kan si khawhnak dingah kan thlarau ka hrin ṭhan si khawhnak dingah a thawh ṭhan bak hau. Cuzan thih timi hna hi aw a ngaingai ti cun ruah te ngaihchiat ding si lo. Kan thih lo ahcun zungzal nunnak kan pha kho lo. Jesuh a thih lo ahcun a tho ṭhan kho lo. Cucaah zungzal nunnak ah a kan kalpi kho lo. Cu ruang a thih i an vui a thawh ṭhannak kha si cu. Cucu tuzan lei ah khan te an i dannak tete kha kan rak chim hna lai. Tuzan lei kan rak chimmi ka title hi kan a tawinak tin ka van kal lai kan kal dingmi pawl pakhatnak kan kal dingmi vancung pennak thawngṭha pakhatnak ka ti i khamhfiannak kha Biakam Thar ah tipil petu kha hawi hlan cem ah vancung pennak thawngṭha a chimmi si. Khamhnak a chimh hna hlan ah Jesuh kong a chimh hna hlan ah a hnu a ra te dingmi a chimh hna hlan ah zeidah a chim hmasat? Nan sualnak mertak cang hna u, nan lung i thleng u law tipil rak in u ti kha a au hmasat cemmi si. Jesuh cu a hung dir ve i cu ṭhiamṭhiam nan sualnak mertak cang hna u, vancung pennak a rak pha cang hi. Mi fapa ra cang hi, Thiang Thlarau pek nan si cang lai hi. Nan lung i thleng u law tipil rak in u. Nan lung i thleng u law ka bia rak ngai u ti kha Jesuh zong nih a aupi. Peter zong a rak dir i cu ṭhiam. Paul zong a hung dir i cu ṭhiam. Zultu dang hna zong khan rak dir i repent, repent, i thleng u, change, change your way. Nan zohmi kha zoh ti hlah u, nan ngeihmi kha ngei ti hlah u, nan kal tawnnak kha kal ti hlah u. Zeicahtiah vancung pennak vawlei a pha cang hi timi kha an aupi. Cucaah sual kan sinak kha an kan theihter hmasat. Cu a sullam cu a sual bal lomi kan um lo. Genesis a ngan pathum i Adam le Evi i thingthei in einak sualnak kha kan i hrawm dih. A tang in ka rak kal te lai. Cu ruangah khan kan sualnak kha theihter hmasat ni kha hnu ah khan Jesuh nih a kan tlanh, kan herhnak pawl kha chim a hauh caah nan sualnak mertak cang hna u, nan lung i thleng cang u ti kha pakhatnak an rak um hmasat cemmi si mah kan rak kal lai pakhatnak. Pahnihnak ah khamh le khamhnak atu ka chim bantuk khan ti khamhnak kan timi salvation cu vawlei pi a pha cang. Pathian an herh te la ti natein a khamhmi hna minung kha a zummi lawng an si. Kha Jesuh a thih hlan bak ah khamhnak timi um cang. Zakia tuanbia kha a tangkara te la tahchunhnak ah Zakia kha mi a hlengmi hna ngunkhuai kholhmi si te a let thum let li in mi kha kholh hna ta mi ṭhalo pa kha ngunkhuai khawl an tampi cio ko. Asinain Jesuh nih na inn ah ka tlung la tiah inn ah a tlung i khamhnak a inn ah hi inn ah hin khamhnak a pha cang ti kha Jesuh nih. Cucaah khamhnak kan timi salvation mi zapi caah pek si ko dah khamh timi kha a zummi lawng a si. Cucu cu khamh le khamhnak kan timi Mirang nih save ti khamh ti kha save si ti ti S A V E D khamhnak timi kha salvation. Save timi cu na caw na saṭil kha kuar ah an tlai na va chuah hna na va chanh hna kha mah kha save timi cu si cu khamh timi cu khamhnak timi cu salvation a nganpi vawlei cung pumpi mi vialte ca Pathian nih vawlei dawt tuk caah a fapa kha a pek a zummi lawng kha khamh an si. Khamhnak fapa na kan pek dih na ti a zummi lawng kha khamh an si. Genesis kan pathum a hme 21, Genesis ngan paruk a hme 33, Adam le Evi kha Pathian nih a khamh hna kha lio ah khan thingthen ei bak in a khamh hna zei in hnipuan a ṭhitpiak hna, a eiter hna ti kha. Saphaw hnipuan a ṭhitpiak hna ti cu saphaw hnipuan cu khoika an dah rat, sa pakhat khat a thah ti kha fiang. Sathi rak lonh cang ka han Evi le Adam cu khamhnak kan timi salvation kha Evi le Adam thingtheng rak aw an ei te lai an sual te lai ti a theih caah Pathian nih khamhnak timi salvation kha ka hin a rak kan chiahpiak cang ti zong kha fiang. Luke a ngan 19 hme pakhat in pahra Jesuh nih Zakia an te khamhnak a pha cang ti kha. Salvation it a um cang. A zummi pa Zakia lawng inn lawng ah khamhnak a phan ti. Ek a ngan 16 29:31 Paul le Silas thongbawipa nih khan What must I do to be saved? Khamh ka sinak ding caah zeidah ka tuah la ti. Zein ti kha na Bawipa Jesuh ka zum law na innchungkhar tein khamh nan si ko la ti. Pahnihnak kan rak chim dingmi pathumnak ah sual timi le misual about sin and sinner ka ti i Sual timi cu a ci si i Evi le Adam thingthen rak einak in an chung pakhat a um cangmi si. Sualnak na chungah a um. Misual na si tikah zei bantuk dah misual na si kan in ti? Lai na va nawn tikah, thil na va fir tikah, na va action tikah misual kan in ti. Cucaah ai dan ning tete kha sual man cu thihnak a si tiah Rom ngan paruk 23 ah kan ti. Cucaah Evi le Adam nih hin sual misual an rak si i khamhtu an herh, thisen a lonhtu an herh. Zeicah a thi dingmi an si. Cucaah sual le misual kha ai dan dingmi. Misual ka si, nain sualnak ka tuah lo. Evi le Adam ruangah misual kan si, nain sualnak ka tuah lo khawh a si. Thil hi fir lo khawh a si. Phe hi kah lo khawh a si. Zu din lo khawh a si. Misual kan si nain. Ek a ngan 17:26 mipa pakhat chungin miphun vialte a ser hna ti. Atu hi vawleicung pumpi hi ram 195 kan um ti si. Minung ummi hi 8.2 billion kan um ti. Hi vialte mipa pakhat chungin a ser. Cu ruangah mipa pakhat a sermi Adam nih a sual bak khan billion 8.2 minung hi misual kan si dih. Roma ngan panga a hme hlei nih sualnak cu mipa pakhat thawng in vawlei ah a tlung ti. Cu ruangah mipa pakhat thawng in vawlei ah sualnak a rak phanh caah cu mipa khamhnak ding ah khan kan Pathian nih vawlei kha tlak a lak in a ser ṭhan kho ti lo ruangah amah pakhat nunnak pek in minung in vawlei a ratnak a si cu. Genesis a ngan pakhat a hme 26 27 28 na rel ahcun atu cu minung kan ser cang hna lai kanmah mui an lo lai. A ser khawh khan zeiti thluachuahnak a pek i tefa tampi nei law vawlei cung khat ko ti. Ka khan kan Pathian law timi vawlei cung ah khat ko tefa nanmah tein i thlau ti. Cu sullam cu tlak kai lak in minung ka ser ti hna lo nanmah tein ci thlau ti. Thingkung pawl nanmah tein ci thlak u ti. Saram pawl nga chung ti chung mi vialte nanmah tein ci thlak u ti. Vawlei in ser ṭhan kan tim ti lo. Cu ruangah Adam nih thingthei ei bak i misual a si bak khan amah khamhtu ding thisen lonhtu ding minung a hau cang. Cu minung cu vawlei a lak in a ser khawh lo tikah amah bak khan nunnak pek in vawlei a ratnak a si. Adam sinah timi cu khattelei holh chim cu hi na ei bak cun na thi la hei ti. Na ei bak kan na thi la ti. Khattelei chim ahcun na ei bak kan na thi la hi na thih bak ahcun vawlei i lak in nangmah bantuk an khamhtu ding ka ser khawh ti lai lo caah keimah bak hi nunnak pek in minung in taksa in vawlei ka rat hau te lai ti kha chim duhmi. Adam nih a van ei taktak i Adam tlanhtu dingah, khamhtu dingah tlak i lak i minung ser ṭhan hau cang. Bia rak kamhmi cu tefa tampi na vawleicung khat u, nanmah tein tefa thlak u timi kha si cang. Vawlei ser ṭhan tim ti lo. Cucaah kan Pathian hi nangmah le keimah ca bak ah a nunnak pek in minung in a cang i Jesuh in ti hi vawlei a ratnak zong a si ti. Aw, kan i lawm tuk hringhran kan Pathian nunnak pek in a rak kan khamhtu a kan tlanhtu na min thangṭhat si ko seh. Okay, palinak kan rak kal dingmi palinak zungzal nunnak in eternal life kan timi hi te khatalei chim ahcun uh, uh, the kingdom of heaven zungzal nunnak Pathian pennak ti zong a ti khawh, vancung pennak ti zong ah ai khatmi si. Kingdom heaven le the kingdom of God ti hi ai khat. Kan Lai zong nih vancung pennak, Pathian pennak tiin a kan ṭial piak. Cudah zungzal nunnak timi hi zungzal nunnak kan hmuhnak ding ah pakhatnak zeidah a herh? Thih a herh. Kan thih hnu lawng ah zungzal nunnak co ding kan si.